Khwnadi, ang abo hai borok ya. Nwng thangpaima yagulo khoroksa hai khe bo tei khoroksa bai tongnai. Abo hai borok hwnwi ta uansukdi. Ani khao khoroksa borok tongmani, tei a borokno tongwi thwiyasak tongrwk thangnai. Nwng bai to onek kokrok sana muchungo, hai phano khao kaisa uansukmung phaio. Sana thangkhe nwng ba ano buini bwskango lachimung da rino tei sak nangya kokrok da sajakno hwnwi. Agio khe ani pura odhikar tongmani. Nwng bai jephuru kok sana muchungo, aphuruno kok saimano. Phiya tabuk ani thani a phanrok, a odhikarrok kwrwikha. Kok sana muchungbo sawi manliya, khatangbo malai manliya, sudu bwkha gelawi mokolni muktwi simi yor tongsio.